Om Swastiastu. Ayo. Aduh. Aduh. Biin tiang mai, Pak. Aduh. Inggih, Om Swastiastu sareng sami. Aduh, sangkaning sih pasuecan Ida Sang Hyang Parama Kawi, ketemu lagi dengan semeton ring jagat tamu. Tepuk tangan, mangda semangat. Iya. Usan biin tiang nang kaja nyereksek kauh tiang nagih ditu. Hei. Ada sing 3 bulan, ada 3 bulan tiang mriki ten nggih. Makane ten ada 3 bulan kayang jani tiang nu inget jak mantan tiang dini. Nyén to, nyén to. Nyén to. Mén Anggi. Cén ya, cén ya. Wah, iya. Mén Anggi. Kenapa dirimu terlalu jauh, ya? Dan di hati kamu tidak nyapa diriku, ling dulu, ya. Gitu. Kak, marorin jak Wisnu nih. Kak, Kak, ngatur ayah ajak nang ngaben masal di jumah, gitu ya. Kak, dija nih, Kak, ketang. Ya. Di jago tamu. Yes. Ngorang-ngorang di jago tamu ngetlun sing idang sirep, sebilang peteng ngipi ke pantai ya menang. Tapi, Kak, walaupun baru 2 bulan, Kak sing ketemu jak Mén Anggi. Benar. Cang melihat kok Mén Anggi itu tambah langsing, Kak. Kendo orang ci langsing. Tuh, nu baju biru. Berag kadang itu. Berag. Berag macengolan. Mén Anggi di sini dong, di atas duduk dong. Masa gitu sih? Nih, bodo mau natin, Kak. Ini nak mula kompak itu dane semeton sareng sami. Waktu odalan rame. Nah. Jani ada ngaben masal. Nak bosai ngaben tumben jani kono di Balai Banjar. Nah, itu suatu, apa namanya, suatu bukti, bukti bahwa persatuan semeton ring jagat tamu itu tambah rumaket. Nggih. Yen Kak, yen Dot, enggak kan manipuana nyanan berkelanjutan, biar bisa berkelanjutan seperti ini. Nah. Nah, yen nawang ben bidang misi nyuruh dayu dak masanggih masal. Masih masanggih masal. Nih, Bu, Bang Cinawang di bawah pimpinan nyen kadang cining. Siapa? Usrok ngelah nyamo. Usrok, nyen. Unyil. Kadang, kadang. Unyil ni nyen. Ketua ni dek Unyil ada. Oh. Unyil itu kecil artinya, tapi besar manfaatnya. Aduh. Uling bidan mau kenal jak Unyil kayang jani tilah monto kan. Yen menangi kan tetap nyegel-nyegel kan. Aduh. Ini yang namanya berat dipikul bersama sehingga terasanya lebih ringan. Benar. Dengan dilakukannya ngaben masal nih, meringankan yang berat. Meringankan yang berat. Ya. Artiné né gaéné baat, jemak jak konyang nyemak sinah pasti akan ingat. Nah, to. Kén, Kak. Yén jani raga kan, né bo raga jani, né para perti sentana tu tujuan iraga mengabén masalah kéngkén kadén ci. Iraga memberikan doa sang sané sampun lampus, pang prasida ngemolihang genah sané becik. Pang amor ring acintya. Pang amor ring acintya. Oh. Do ci ngawag-ngawag né amor ring acintya né. Oh, amor acintya kén. Jani nak bah ci bo ci status Dépi amor ring acintya sing makudiang-kudiang. Nak kéngkén harusné orang amor acintya to. Dumugi amor ring acintya. Yén suba malinggih dadi déwa hyang mara dadi orang amor ring acintya. Oh, yén mara bah to nén, oh, nén. Nén to mara dumugi amor ring acintya. Oké. Yén suba raga ngadeg né madan telu, cinané bang, cinané petak, cinané ijo. Pang sejajar. Sejajar tongos ditu dadi déwa mara raga orang amor ring acintya. Nah, itu tugasnya. Oh. Artinya dalam ngabén masalah jani misi apa dané pengarit pengabén ke mamukur. Mamukur. Ngerti né madan amor ya acintya ini sih itu kan. Jauh. Wah, déwa lah. Oh, nénék besik sing ada rungu kén engkah. Selak ya main apa man sing ngitung. Né selak main apa né to cara main ngamah roti gitu. Cin main ngamah roti. To né masih lo to. Oké to. Cin nawang main ngamah roti. Main ngamah roti ya. Yang nengeng ya kalau saya ngerti ya gitu. Ija bé nak dulé kedék nak milu gitu. Makanya ya nak ni kéné pasti ya ma-TikTok paling né tawang kéné. Sucat pelat poong. Glendong, glendong, glendong. Glendong, glendong, glendong. Si gedé ngapa glendong, glendong? Saya kita TikTok atau? Ini Thailand tuh. Oh, saja ya. Ini niki tiket di kuda niki ini dhuwur. Né VIP tiket ji santa. VIP, oh. Né mau kursi karo belah, ané majujuk ji sek. Dan ané paling si tangguh, oh, kehabisan tiket. Kehabisan tiket. Tapi yén Kak demen menyatu masuk jiwa Kak di jaga tamu né. Nah. Menyambung masuk. Mara ke dini, bo. Oh ya, alhamdulillah. Ulung nyanan ya, Kak répot benjep nyan. Oh. Ben Wisnu ben pidan acara niki. Besok. Besok. Ya. Jani artiné raga, yén nak ngorang sing dadi koné raga nu sebet. Ya. Pang sing raga mokalen yéh paningalan. Ya. Pang lancar, pang malalu lalis pamargi sang sané sampun lampus. Oh. Mawinan jani cang orin ci lo. Iraga idup, di idup pun raga harus pang beneh. Mawinan raga to jani idup kéngkén carané pang raga memakna idup to pang cara matematika. Berhitung? Iya, raga idup to harus hitung-hitungan. Hitung-hitung kéngkén nak idup to. Tambah. Tambah. Kurang. Kurang. Bagi. Bagi. Kali. Kali. Pang kéto raga ngidang idup. Yén idup, tambah. Tambah. Apa dia tambah? Iraga setiap hari harus selalu menambah perbuatan yang baik. Berkarma yang baik. Berkarma yang baik. Yén kurang? Kurang. Hah? Kurangilah perbuatan kebajikan. Oh. Bebedek kan ngaéné pelih-pelih. Oke. Bagi. Bagi. Jangan sekali-sekali kau membagi cintamu. Yén cinta bagi ajak neraka berarti gitu. Yén kali. Kali. Hidup hanya sekali, manfaatkanlah. Manfaatkan dengan baik. Manfaatkanlah dengan baik, mawinan raga hidup mabekel ban karma. Karma. Apa nikang karma kabéh ngentas kita tekep ring yadnya niatannya. Puh, pang wayah déh. Artiné, artiné. Segala karma itu bisa dilebur dengan yadnya. Yadnya. Yadnya cara jani né budak ngelebur karma, ada artiné kéngkén kadén ci. Yén to bahasa Kawi dah to. Oh. Yén bahasa modern né. 至少我們整天不懂事。 Bahasa apa, Kak? Cina. Bahasa Cina. Kak, sing Kak idéh. Ini Bang idéh gending, Nih. Tunang, Kak, ah. Menangi. Kal bang lagu jadi sing menangi. Yuk sini menangi, menangi. Lagu baru ke bang menangi, lagu lama aja kalau baru gitu. Asik. Luh, inget iluh dugasé pidan, mabalih bulan, ajak beli di pesisir Sanur. Kéto demen ati ya. Pada ada menangi cek semangat kak ngayah dini. Pada odal 6 bulan dia nurin urin benar nu nu. Pang tiang mat sing idang sirep bisa ya. Sing idang. Dadong cik ati ketinyak tasnya. Iya. Dia ngayah kak kata ya. Di jago tamu. Biar kemau dia. Biar kemau kata ya. Awas ketemu Bu Anggi nah kata. Dong, jangan khawatir dong. Kadén mau orang. Saya tuh tidak akan pernah membagi cinta kata. Tapi terkecuali sama Minanggi kata. Mawin cang orin ci aliang raga tunangan sik dini. Cang bes kéweh, bes liun. Cik kan sing lah tunangan. Bes liun persyaratan cang alih nak lo. Persyarat kéngkén? Dadong orin. Kéngkén to? Angolo yén alih kurenan yén apik-apik san alih kurenan kata. Dadong ci. Men, men, men. Yang alih kurenan pilin-pilin kurenan. Tolih uli carané negak. Ulih carané majalan, carané nyaluk panganggo tolih kata ya. Iya, yén majalan kéngkén to? Iya, yén majalan, yén ada nak luh majalan kena srek, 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 srek gitu batisné. Kéngkén to? To yén mungguh ring sastra buaya ngangsal adané. Kéngkén artiné? Nah, ring sastra sing dadi juang ukuran. Kéngkén to? Kos das-das keluarga bener. Men? Bilang telur beli sandal. Nyereset masandal. Yén ada nak luh sing nemuan masandal. Heeh, dadi gimana? Majalan cecak cicing durung. Men? Diolas to juang to. Adi ya. Nak buduh to. Secara omang-omang majalan krek-krek sing dadi juang. Ya nak luh tolih cara negak. Dari sikap duduk nah. Ya negak rapi plek kena. Itu dia artinya supel fleksibel. Dadi ajak majelé melah di rumah tangga. Oke, dah. Yén ada nak luh menék batis negak. Set. Oh, kéngkén to? Itu feminim. Oh. Lebih keibuan menyayangi anak dan istri. Yén demen nutup batis. Nutup batis negak. Oh. Yén ada nak luh negak, brek gitu ningkang. Kéngkén to? Hati-hati to. Adi ya. Ada juang to. Adi ya. Pisaga mupu bisa. Cik. Jadi pura secara jani, oh, oleh secara jani, yén ada nak luh demen nyaluk baju putih terus. Luung mesti juang ukuran to. Kan ada. Karena pikirannya agamis. Oke. Bisa-bisa dadi mangku pindan. Yén nak luh demen baju barak, nah berat nih. Aget menangi baju pink sandal. Aget to. Yén ada nak baju barak. Baju barak. Oh, nah agak anu nih, pemberani ya. Pemberani. Bisa ngelawan kurenan pidan. Benjam. Harus hati-hati to. Do cing ngawak-ngawak liu nak baju barak no bungkal nah sing. Nak orang dadong cang nak opak no. Oh, men, men, men. Dadong di rong telu orang nutur pidan. Oh. Yén ada nak demen mau baju warna apa dah nih? Selem. Warna selem. Oh. Ah, luung nih, luung nih, luung. Ya gitu. Dayuh, dia dauh. Oke. Ah, ané sing dadi juang. Sing dadi juang. Nak luh né sing demen mau baju. Ben berat to. Ben si soléh-soléh kan, Cik. Sing ada sing kriteria lén cara kak. Iya dong. Sing saja nih raga, kita tidak bisa melihat orang itu dari luarnya. Oh, sing ada. Masalah baju itu adalah aksesoris. Aksesoris. Dia apa ketatuan hidup to. Jani nak rasa. Yén ci seprakat ci setiap ngalih tunangan terus baju ci nak hobi nak warna kéto pun ci lah tunangan. Oh, artinya bukan jaminan baju. Sing dadi raga, apalagi kamu melihat itu fisik ndak boleh. Oh, jangan. Yén kalau ngalih calon kurenan kéngkén carané pang ajak jelék melah, pang saling pengertian. Iraga ngalih nak luh sing dadi ngalih kekurangannya. Kita harus saling mengisi kekurangan. Makanya ya nak ngalih cinta, kéngkén dari mata turun ke hati, dari hati turun ke pantat. Oh, biin ci soléh-soléh ci. Ya kan? Dari lén ngalih cinta dari mata. Saling melirik dan melirik. Melirik. Pandangan mata ada jatuh cinta, tuk kita kena, ha? Oh. Di hati tengahnya. Benar. Ba madunangan. Madunangan. Cekrek. Idih fotoné. Mana? Jang di dompet, di dompet, selat di jet. Sing aluh kéto. Ngerti, Gus? Ngerti? Ngerti? Bu kiap niki. Ajak cucu niki, tapi oko. Dan boleh tiangin oko. Bu kiap. Oh, cicit. Nggih. Adi bajang kompi deh. Bajang. Cik koné majanji di jaga tamu kal ngemang hadiah anak-anak. Wéh. Nyén ja bani koné menék kal ba HP 100 jak né dah, ya, Mak Ono. Nyén bani, nyén bani. Ni bani. Sini. Berani. Berani. Nyén apa sih ngene? Ya, main HP. Kak coba takon ci karuan sing bisa mau maco kalau yo apal main HP. Kéto né bengong kak seken né. Eh, Gus, Gus, mai, ada ngaba jaja to, mai, man 100. Nyak, nyak. Pertanyaan satu, banyak tadi pemerintah, ini modang to, pasti bani to. Mai. Mang, mai, Mang, Mang. Ah, dah. Mana minyak kuning, Mang? Sing, nyak. Wong besumpah 100. Oh ya, cuman jumah pengacap pemadak sing do nyak alit-alit. Ah, pang ada ngubiang baas ben alit kata nyak. Aduh, aduh, kéné lah kalah. Ya, gitu. Pang ramé kéné mah. Benar. Timpal jadi tuh, Kak. Kita Dewi. Oh. Ya, kita ngibur di jaga tamu. Oh. Ben mani ling semeng kepeteng acara. Ya. Pang siap, jadi selid mani istirahat. Oh, istirahat, oh. Gitu ya. Ayo, Cit. Mic-nya mati. Ada kedis, kedis lepuk dia. Tuh, tuh, ada anak tuh. Mati, lagi satu mati, jedet. Celak cepak kan. Cibun orang usan depan bang jelek-jelek bayun kak nih. Mara sedet menangi ya kan baju pink ya. Ci nawang kenapa Bu Anggi terus baju pink? Kenapa? Karena suka Blackpink. Oh. Tuh, udah mana tuh ya? Katanya dulu dia suka BTS. Besuwut BTS. Suwut, ya, kan, besuwut. BTS kan mau berhenti malu kejap jadi nih. Yang pindah nak tahu kan otangnya Jungkook, Jimin gitu kan. Jadi saya. Jadi bu Blackpink ini. Ah, Blackpink. Ah. Yuk, yuk, Acep. Apa anu mau nganti baterai nih kan, Ci? Nganti baterai. Oh. Nak nu nganti baterai, Mang Olo sabar. Tang, cang. Nyanan totone yen mati, nyanan kan sing madingehang munyine. Aluh yen mik mati, carane aluh pendil ke munjukne. Gitu. Bangun ya? Hidup. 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 Ya, Pak. Oh, ya. Ternyata baterainya habis. Are. Ayo, rame. Hei. Apa? Celek, celek, celek dogén Bali. Yéning Beli setan sayang ka tiang. Celek ja tiang, ubatin rinduné kangguang celek-celekan. Yésun matunangan majoh-johan, kénkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kénkén, yéning Beli sesai nyelekin tiang. Kangguang malu anggon ngasil berjunan tiang, tusing maan ketemu. Oke, oke. Tiang sigok mutbut bulan, dini ngaé siap tutup, diolas dengan beli ragu. Selenggang Beli ditu malu ngemang-ngemang kucet, demi si kejengat-kejengit. Disubané makejang pragat, lan ja raga ketemu, ditu raga saling cumbu. Kanggoang malu Cita Dewi sayangang kula, tusing maan ketemu. Beli masih mutbut bulu, bulu siap bulu bébék, kajang sarwa bulu. Selegang adi ditu masih nyongkon di putu, kanti rebut kentungu. Disubané makejang pragat, lan ja raga ketemu, ditu raga saling cumbu. Gending cito kak begitu nyedut terus ci magending. Nyongkok. Nyedut kéngkén. Tunggu. Bulut maupun bulun siap bulun. Gending apa gending cito? Oh. Eh, bulun siap, bulun bébék. Oh. Eh, cai. Mulut li toton tidak dijaga, tuh banyak anak-anak di sini, li ngomong. Eh, Nyai, saya ngerti, Nyai. Kuek, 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 ini gitu. Eh, bébék, bébék. Tuh, bo, bébék. Eh, tolong bedakan, Li, antara huruf B dan P itu jauh berbedanya, tau, Li. Eh, Nyai, saya nak ngomong, kula kan nak Jawa sing bisa ngomong bébék. Oh? Oh, oh, bisa lu, Ci. Kok bisa aja yang ngomong? Li mula, eh, li mula Kéto, Li Pulawa, Li terlalu seperti itu, dan Li menyinggung perasaan seorang wanita, dan itu nang Li. Li jani ngomong cara kéto tuh, coba nak pikir, dan masuk jam tuh, dan pernah kéné. Woi! Apa kan Li datang paling nawang, datang masa Li ngomong itu misi. Ramé lapang voli ban nyai. Padahal saya ada pertandingan yang ramé. Oh, jauh reporter bungut nyai. Dan nak cang maan dini, magending asané cang maan dini ya. Ini. Kemudian maan ngigal maan. Ané ran raga ada 3 tahun yang lalu tetep masih karpet ini nenek. Saya berubah. Sing berubah. Né bo karpet, né karpet suud mapanting né. Ada suud mapanting. Bo sing manting-manting, bé. Né adané karpet A. Eh, Bang Olo. Pidan cang ngigal, magending cang dini, kondén cang ada ajak lemon né, nah. Kondén, makudang taun kondén to, kondén, kondén ajak lemon né, nah. Pidan cang dini magending né, dini cang di jumah dini cang nyilih kéné tempat né dini, di belakang né. Belakang? Oh, cang inget, kulukné tuni to né cenik. Jani kan buah kelih kuluk tuni to. Dan né héran cang kuluk to inget bahwa ia nu manyama jak Gung Asep. Delokné, delokné méga Asep. Dini ia mai ngendos ya. Oh. Né nyama, né nyama kéto ya. Sing, kuluk to mara nagih manyonyok ajak nyai. Nyén. Kuluk manyonyok ajak cang sini. Tapi, Kak, sing ada kéto, Kak, né karpet orang, Kak, begitu sing ada. Né nak karpet Surya dan né. Ada ya. Atu. Atu. Atu gel. Surya atu, atu gel. Segera atu kéto kan biasanya nah. Atu gel gini sini. Né banget misi karpet nah. Nah, coba saya misi nah, bén bekemel bungut dia. Yén Kak ngitung sing karpet pidan di pasih Pantai Siut biasa deh biasa nyam negak aja penangis. Oh. Ya mara orang ngigal mai, ya mara orang ngigal mai, bocah kayak orang kéné. Nyén cang asané dotona ibu dotona kéné. Oh iya, aja pedagang. Nyén cang nyampe kerajaan. Bukan nénék itu kan ada nih ngerekam tayang di YouTube tuh berapa bulan yang lalu. Mula pidan menangi di pura Selélég di adeg né. Jani di tangga Selélég. Mula demen Selélég, mula. Tapi perbedaan dulu menangi 2 bulan yang lalu dengan sekarang. Oke, oke. Dulu kan masih manis malu-malu. Sekarang udah jadi polwan. Jadi, ya. Polos dan menawan. Ini sarang beo, sarang beo. Apa sarang beo? Eh, jangan saya pedas kéné kan sih sebenarnya Bu Anggi. Tunjukkan diri. Tunjukkan diri memenangi. Oh, Ibu, Bu Anggi. Iya. Kan kenapa Ibu? Ibu terkenal mangkin. Bukan niki kan kudang ribu nak mabalih nika. Ibu ngenah ditu nyelélég. Tawangi, tawangi Bu Anggi sing bangun-bangun. Ada ya? Meles beténé. Eh, nak berjasa Bu Anggi to. Ulian Bu Anggi terbit di YouTube to. Kan liu maan subscriber to gento. Liu, liu. Liu maan like kan? Liu, liu maan like to. Liu maan like to. Yén nyén kadén maan pes to sing tawang. Yén nyén kadén maan pes. Eh, tapi kan luar biasa. Iya, betul. Udang bulan, Wisnu, Wisnu, Wisnu sayang, sayang. Sayang, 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 sayang. Sengken, nak cang manyama jak kurenan, ini biasa kan ya. Berbagi itu indah nawang Li. Eh, berbagi itu indah, Nyai. Berbagi itu memang indah, berbagi apa? Kita nak malu, Li, bawa mana cang orang berbagi, bawa jelek, kita Li, tetangga tidak bagus itu. Weh. Merdeka, kita itu harus merdeka sekarang kita. Siap. Nanti dah sekah mulai kemo lakonan. Kemo lakonan. Ken, ken. Oh. Weh, weh, balik, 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 balik. Weh, sada sekah ling milah-milah, ling kabo-kabo ling milah. Joh ja mulih nyan. Ah, ya, bisa biasa. Eh, nak demen to, né, kéné, né, sekah to mi, po akhirné maan, jani nah biar bukan hidup pesing maan, jani bukan mati ya maan, mabalih kéto ya nangan. Angkat né undang kéto, sekah apa kadang itu. Né nangan, tapi takut cang nyanan oleh itu undang yo main nih, kéto ya ditu. Jan. Berarti kan mati cang, cang. Ajak ditu upah di kedituan gitu ya. Nah, angkian ban nyilih raga sing kena ban li kemo kan pikir li, dadi tunas kan pang nunas cica raga manda pang lantang yusané kéto nawang li pang ngayah biin pang sing jani kan teka mai nyen nawang ada biin karya biin raga undang mai kéto nak nawang li apa terus, masih terus raga dini modelnya dadak-dadakan mai bo. Kalau Wisnu tuh bebangkan tuh. 2 bulan. Oh. Wisnu, karena Wisnu dan Minanggi, tiang semua saya batalkan. Jani ini tiang benar di kantor gubernur. Ada acara apa? Kantor gubernur. Acara apa? Ada rapat di kantor gubernur. Oké, tadi saya ngomong. Cang sing undang itu. Mesti tahu. Mula aja, mula lemoné geboh, keturunan mula geboh, ngancan-ngancan tuh nyangat-nyangat tuh ya geboh né. Eh, udah ada jadwal. Takut yang mana? Contoh apa? Jadwalnya jangan takut. Hah? Sebelum pidan sekolah cang ada, cak yan lemo jadwalnya nak kéné dempet, yan takut jangan eli lagi begitu. Apa ada ini jadi lagi dikit. Dok, gitu. Emangnya sambo? Né cang takut cang jadwalné mengenang masa lalu. Eh, iya orang gubernur baru takut sing undang. Ai bebangka aja. Mana minum lah. Udah. Ajar-ajar. Kéto, nggak bisa kéto nang. Tapi tiang sangat luar biasa niki nggih. Iya, betul. Banget diundang malih titiang rauh mriki. Kéto. Ya, dukunan kan sampun tiang cerita niki nak mula asli nyén rabin tiang niki nggih. Ampun tersiar nika di mana-mana niki mula rabin tiang. Gitu. Tapi yang inget cang lampangan cara kéné, pidan cang ngelah tunangan, ngelah lapangan rumahné nawang ni. Wih, sugih. Wih, sugih meliah sejak si cara li lacur kéné ya. Wih, wih, jojol bumi orang lacur kurang. Aduh, sing Apin lacur masih tungah nyai. Tekan terpaksa. Gue tekan secara terpaksa sing sadar, udah nih saya pulang. Oh, sing sadar memang nih, ayo kerauhan nyai. Eli sing nawang dukan raga nganten Wisnu ngeling lo siksekan li. Iya. Wisnu ngeling. Nawang yo ngeling nak ulian tebak dui. Sing ulian nyai. Yén sing mula ulian Wisnu mula dodone ngorin ngigal dene sing duga apa dukan cang nganten pak cek peteng Wisnu teka mulih ke mono undangan ningalin cang nyaksiang pangemang doa restu padahal nak terpaksa. Oh, tawang, yo peteng, bos suwut, nah anu baru yo teka. Ah, kok telah nasine baru aja teko. Ai sekane pidan yo ya inget-inget cang yo tunang cang ne malun sekonden li toton kene beluas lapangan. Sugih, sugih. Nah, sugih meliah sing kuang empukan. Tabungan oh pijak pes meliah nabung kadi sing banjak bang coba pikir. Weh, meh. Meh. Kuda-kuda ngamah. Lengis nyuh nyi. Again. Kalis buhun nyai. Eh, sekan we yen mara cang asal cang, cang inget pidan asane nen 17 Agustus kan mara gene to. Iya. Tepat di tanggal 17 Agustus cang nyutin yo. 17 Agustus suwun. Ketika cang ajak melalui pertama kali seumah yo. Ah, pas upacara bendera, oh, wah, langsung suwun yo. Sorry, sok tahu kan li. Ah. Kudang tahun cang metunangan, 10 tahun cang metunangan. Wih, wih. 10 tiban bo ya kurang cilik. Sorry, 10 tahun cang metunangan bo LDR to ya mara teko ling luar negeri to tadi mau di luar negeri. Lemes sugih meliah bagus kulitne aduh kedas bibih tipis sing calonne beruak kan kene beruak. Beruak, beruak. Masih sap-sap nyai. Iya, memang, memang. Iya. Jangan nama ya tunang to sugih. Iya. Sugih meliah. Iya. Mai liahne. Oh, curang dah. Apa tuh? Dia bibih nih. Su. Upakara ada itu. Apa kok? Upakara. Apa tuh? Eteh-eteh. Eh, yang penting kan sugih. Sugih tuh lemah. Apa yang sugih tapi pejalannya len. Oke, pejalannya. Aku tain cicit. Tai itu. Kena ya mekelid. Ah, langsung uyak tai. Ci mang walek ci. Eh, bang nak nyalan gede basang bang. Apa sih? Deh, ada gitu, ada sih gitu tunangan jangan. Iya. Eh, cang LDR-an, ya megawe di luar negeri. Metunang 10 tahun. Sekalinya datang di tanggal 16 Agustus. Oh. Tanggal 17 Agustus pertama kali cang ajak mulih yo. Kumah nih, Teh? Kau umah nih cang ajak. Wih, mara neket muka umah nih Mang Ulo. Oh. Wih, sing cara yo wah. Oke. Pintu umah get ada mungkin emen lapang nih uling ditu ket ditu pintune. Bebas, wih. Pintune len pintu uling ditu ket ditu. Ini boleh masuk tuh. Men? Terminal celap nyelesai. Pintu apa montor? Eh, lima saja len ditu. Eh, carane buka pintu kan len nih. Oke. Secara li buka pintu, geradak gitu. Nih. Jangan ngangon remote, Nyai. Remote. Jangan. Mara bin mai kéné keren. Anggon remote tuh saya misi kéto kéné ya. Yang, ini rumahku, Yang. Kéto ya dong, mesra aja betul. Nyén kiang. Apa? Kiang. Apa kiang? Sayang. Yang sayang artinya orang cang gitu. Ya, tunggu ya, aku buka pintunya gitu ya. Kowe buka pintu, lén carané. Iya, carané. Ngéné, ngéné. Wih. Berbeda jauh ya pintu maci. Cak kamu ke maci lali pintu ci kéné ya jujuk. Mara dak gitu. Bah pintu ci. Akhirnya duyung kan nyelak pintu bah. Cai boleh ras, cai. Lengan-lengan, cai. Buka pintu. Cocok. Buka pintu nih. Wih, linggah. Linggah. Saja. Wih. Tempat parkir limang ara parkir. Wih. Parkir. Mobil dasar lah mobil. Wih, pasti kena parkir ini limang ara. Limang ara. Sing apa siap nih dengan? Tadi di Sing. Terminal umum. Linggah saja. Yuk kita ke sana ketemu ibu. Gitu. Wah, ketemu ibu. Ih, mara ajak ngalih mémé, mémé polos sajan. Sing pati pesu munyi, cang baru neked ditu bekéné. Swastiastu, Bu. Kan. Oh. Nyai sing nawang tuh méméné stroke. Harus seger cenot. Oh. Takon ben po langsung gua mati ya. Ijo ya, bapané bena balé dangin ngoyong. Woi. Oh, gua mati. Balé dangin di balé dangin ngoyong. Langsung gua mati ya. Ya negak ditu. Yo yo oyok membaca koran. Oh, ya, yang sugih biasa negak di kursi kéné tuh. Ayo, Yang, yuk. Kamar gitu. Oh, ke kamar. Ajak, ajak ke kamar. Meh kamar memang olo. Meh, aduh, 10 ara kamar. Sekonen nyi ordo mai kurang kilo nyi ama selo maro. An gebuh bungut nyi. 10 ara gedén kamar nih. 10. Ini kamar nih kan. Apa tuh kamar ya 2 kali 1 kamar ya. Sempit saja nah. Sing ada boreh, oh. Gelem masané ini. 10 ara kamar. Sing idang yang ngaben masal idang itu. Kamar 10 ara. Coba kamar tuh anggon ngai peyatnya. Yang paling ekstrem, yang paling luar biasa dari mantan cang tuh nang li. Ih, kamarné 10 ara. Oh. Ih, jarak antara kamar jak kamar mandin itu telung ara no. Wah. Oh, saja. Oke, aduh. 10 telung ara. Telung ara. Ngalih WC kan telung ara. Meh, oke, kloset nang dini. Yang ngencalin rek. Kal nyemak bak tuh, wih, joh aja kene. Kene. Ben kaboyeh mai. Ben. Goblok, ulung ya ini. Ben kamu. Orang satu banjar tuh nepuin ya kene. Wih, apa ya gelendang-gelendong. Cang, ngai, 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 ngai. Yang cang membayangkan untuk joh WC, umpama di kamar sakit basang gitu. Kok ngalih WC? Ya dulu. Ya karena Abang Olo kan nggak tahu. Yo tuh ngalih uling kamar, ke kamar mandi kan pakai pesawat jet. Shit. Wih, neng, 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 malu, neng, malu mau kira mai. Kudang botol naruh lisen. Jeung beling-beling. Gelem-geleman nih. Oke, tuh nih, bojani nih terakhir. Yuk, yang kita kamu harus lihat ini. Jangan sampai nenek yang saya kamu ninggal nenek, nenek bisa nyesal kamu nyen kita. Apa tuh? Langsung cang ajak ninggal sanggah nih nawang nih. Sanggah. Wih, sanggah nih prada gedé kan. Meh asa jak liu paling gak liu. Meh berpikir cang, meh ini ajak cang ada nih. Mesti pedarman. Ih, kéngkén yo kayu bacang. Cang sing nawang. Pas liu berarti sakit. Jak liu nawang nih. Meh, meh. Yéné anggon cang kurenan, éngkén ya nasib cang, kéto cang pikir. Milah be cang bantang nenen kéto. Jarak palinggih nih, Li. Ya ampun, Li, dari palinggih kemulan, taksu, penglurah, satu ara, satu ara. Coba pikir tuh, Kak. Coba pikir. Coba luung tawang. Ngelah sanggah to linggah-linggah. Kok yén linggah-linggah Betaroné kan santai yo. Bek, santai. Yén jak 100 tuh kéné Betaroné dang bobok kéné. Lén karo nyai ngelah rong telu cenik-cenik. Mara telu nglinggihang Betaro bang mesaksak Betaroné. Dek, kemon, dek, kemon, dek. Tuh cang angkat ngelah rong telu, cang ngelah sanggah adané nganten cang ajak Li. Li ngelah Li sanggah. Sanggah Li sing ngelah Li. Kéngkénan men luar biasa rumah tangga raga meyak kan. Nyén sing ngelah sanggah. Ya. Ih, bu. Usan kan ya. Mengkira berangkat nak cang sembahyang di kerajaan ya sana. Di sana rong telu tepuk cang pucuk aja angin. Oh. Ada rong telu ditu. Ditu sembahyang atur bakti tiang Ratu Betara Hyang Guru Gung Asiat. Tiang kang ayah mangkin ka jagat tamu pang selamat. Banten jauh mo mo. Cek kedis pesu uli sanggah ya. Wéh. Kén. To nak kandang kedis to. Ya. Léklék ci ditu mabakti. Telu isi rong. Nak mula cang aé telu. Bebangkan ci. Konén lah sanggah cang. Ayo, cang sanggah. Mula lemah lacur. Tuh, bawa makané. Itu sembahyang orang. Lebih baik cang suud. Yang di hari kemerdekaan ini kita putus. Saya tidak bisa melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Langsung cang ngeléng. Siap, siap lu, Bang, kuluk mesiap. Siap. Tuh yang kokak kokak dini. Oh, masih ini. Masa kuluk mesiap? Sing. Tuh, ba langsung cang putuskan, langsung cang suud. 10 tahun yang sia-sia. Wih. Tuh. Kéto cang langsung cang majalan uling umah cang uling ka kuta neked Negara cang majalan, Kak. Majalan bakal. Majalan sebat kena cang di jalan. Oh, majalan cang kéné sambil. Nyai keras nih. Iya. Bok-bok nih. Seket. Masa majalan tidak? Nak pasrah, apapun terjadi orang pasrah tuh bebas kan? Benar. Majalan cang uling kuta ka Negara sing-singan sing ada nak koné. Bahkan cang di alas cekek di Negara tuh. Oh. Ada punya nyuh. Benar. Dia punya nyuh tuh. Benar. Itu pecah nyongkok kan. Kan. Magending. Sakit pasangnya nyongkok. Maseselan istirahat nawang lé. Begitu? Magending cang itu nawang, Kak. Lagu Dék Ulik tuh. Kayak gitu. Né baru tuh. Kéné gending nih. Nah, coba apa gending, Nyai? Selamat tinggal masa lalu. Né suba ngaé kenai matadu. Dapat japang anginé berlalu. Tiang nu liu anak mugu. Blak! Apa mau ngeblak? Apa mau ngeblak? Aduh, kadén ulung uling berdua. Uling punya nyuh, eh? Uling punya nyuh mirip dong. Blak, gitu. Batis nih, Bapak. Sing tawang nak nyamplek kéné blak. Alu, alu, alu. Yén orang cotona buron, tidong benang. Orang jelema tidong benang. Ikut, ikut. Tagel, nak, eh. Aduh, cang takut nepuk empas cotona. Langsung cang kéné. Apa ya, nénén? Iya, balen jangan nu kedut-kedut. Mak kayu kaplok-kaplok katanya. Oh, cak sing bali. Jejak, jejak, jejak. Masih oke. Nak nukar napas asane kak mara gisiang nak kedut-kedut ngene. Nah, kedut-kedut. Kedut-kedut. Apa? Oh, tuh wat gedé nih tuh. Oh. Begitu kéné, Cang. Napi niki metangi nggih, metangi tiang takut niki gitu, Cang. Betul. Metangi nggih, yén niki buron, tiang yang melihara niki gitu, Cang. Oh. Yén niki jelema, yén niki nak istri, tiang nganggon nyama. Hah? Yén nak lanang, nggih, tiang nganggon kurenan gitu, Cang. Oh, betul. Kecek langsung sret. Bungut malu. Apa itu? Apa nih? Bungut malu nawang nih. Bungut. Oh, apa amat linggah bungut. Eh, linggah, jelek jenang, jelek jenang, jelek. Keplak dasnya. Oh, gitu. Pucuk mas sret gitu, Cang. Begitu. Bangun ya, bangun. Bangun ya. Oh, terus? Engkén tuh pas tuh libian nih. Cai tau. Engkén. Eh, bahkan, Nyai. Cang orang, Nyai. Kan dia kata sret, buah, kata bidan kan sing kéné bungut lia. Dia kan mau 5M lah, bes nenek. Eh, jemaah kayu pagal asnya. Nyai melo-melo kan, Nyai. Nih, li kan engkén dia pas tuh, buah. Cang mah kenyang tuh, nah. Broak, apa broak? Engkén dia, engkén dia, tuh, nah. Apa seru? Kenyang orang li ngoyong itu, boren cakan lah, nih, pemakannya. Ini jane yang orang kalian wani, kelanggut yang kuranan, ya, lo udah dipal tuh, kengken janji itu. Oh. Langsung tuh ngajak ya mulih ke Ngajak mulih. Manten. Sing nganten-nganten, men, sing jangan kéné, nenahan cang. Begitu? Ini bertata cang, jarak, jaga jarak, cang. Oh. Sing cang tali nasnya dini, kata kiring cang kéné kan. Nyai, kadén kuluk, Nyai. Kéné, men, cang, dekat rumah. Mi, Ketut mara teketut, gitu. Uling ijo, uling ijo. Mai malu, mai malu, gitu, men, cang. Begitu? Mi Ketut, aduh, mi teka uling ijo, néné, nah. Aduh, Tut, moné liu ngelah kuluk, udah biar beli kuluk. Nyén kéto. Mémé, pertama kali ketemu. Yén dingeh ugas to, apa cetik mas, mémé, Nyai. Mémé kan, Kak, mara macelap uling umah cang sret, dia mapunduh jak kuluk cang lelima. Lelima, tuh. Tuh, yang koyok kéné. Mémé. Rah kuluk jak mémén. Iya, rah kuluk. Sabar ciluk, sabar. Apa sabar lu? Memang ya liu ngelah kuluk, pé kulukné sing ten benah. Ada né gudig, ada né berak. Amat sing ngamah-ngamah kuluk nyai. Eh, begitu ya langsung mémén cang né orin cang kronologis né kok. Iya, gitu. Gitu, kéné, kéné, tet, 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 nah, Tut, gitu ya, Mé. Tut, sing dadi maseselan, Tut. Kéné ya do mantut, Tut. Kudiang mentut harus satya wacana. Benar. Oh, Tut, harus satya wacana. Ngantén ya, Tut, jak nénéné nah sing kenapa. Benar. Oh, kétané idupné nak rua bhinéda. Oh. Ada né luung, ada né jelék. Nah. Ada né jegég, ada né bocok. Ada Déwi Sita, ada Rama Déwa. Benar. Ada Brahma Kumbara, ada Kala Gondang. Ané jelék-jelék mai, kan. Pokokné tetep maseselan, ngantén jani ngantén. Wih, tukang ngantén to aruh malam pertama prajeg. Aduh. Cek apa? Cek aruh matiang cang nyang lampu. Ah. Engkén cara apa sing cang enot lemané gitu cang berpikir. Pantes cang paling ya dijo ya lemané mau matiang ke lampu jo nih. Mau nulis, kai, kai, kuluk ya betet. Orang cang aruh pokoknya kéné cang terus 3 bulan cang tidak mau disentuh. Oleh si kuluk itu. Tidak mau disentuh. Tidak mau disentuh. Nyai udah diselidan, nyai nyentuh. Nyai, sing dadi rérén polané. Nyai. Eh, kan, aduh, rérén, nggak gitu. Oh. Ambrés, ambrés. Sing dadi rérénan. Nunggu cara pidan gitu. Bukan, nénék. Eh, cang nyanggra malu. Sanggra udah, nah, sanggra. Bukan deh, Pak Mang. Lagu baru, Pak Mang, nah. Satu, dua, tiga. Cepat, nak, dikit, nak, ah. Ceng, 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 ceng. Iya. Ayo. Masih kita berdendang. Hey. Sampura titiang majeng ring semetoné sami. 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 Titiang sida nyaksiang tiang ngibur ida dané. Mugi sami pagedé pakenjung, irang macanda, ngalestariang seni budaya Bali. Tiang Kucita Dewi. Kula Agung Asep. Tiang Kekagal. Lan titiang Mang Olo. STI Bali, seket topéng guna batik Bali. Malali nyuda bintang, panganjali aturang titiang. Sabut poléng di Mrajapati, seket topéng STI Bali. Cukup kangkung mabasa sara, kirang langkung titiang nunas sinampura. Pang kéto, naé pang metalet, nyai, pang sing asal nyerocos, gén, nyai. Kéto lho. Gén maksud li asal nyerocos, asal nyerocos kéto. Cit. Nah. Jadi cang matakon kéné, ini kan makurenan ngajak dua. Oh. Sing tidak pernah terpikirkan, kaget itu malu nenggo sep, itu malu sing teng. Ya, iya, iyalah. Oke. Setiap malam, Totono selalu cang memperbincangkan hal itu, oke, karena kita kan tidak pernah tahu cara laguné Widi Widiana. Oke. Tangkihané panyilih, mani pungan pasti matagih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luwih. Iki kena bisa. Tapi, hah? Iki kena ini kena lari tuh. Hah? Ingat gitu. Sing dadi sambang-sambang. Sing dadi sambang-sambang, ngelah kurenan sing dadi silih. Kayak maksud itu. Si kurenan yén kan dadi silih lia. Awak li bani. Yén cang tuh, biar cang Toton sesaing ngawalek Gung Asep yo. Benar. Tapi yén bo cang ngomong serius jak yo Toton, nak neket ke ditu ke pikir cang nawang. Kan sing bunyi mikir, Bu. Yalah, cang selalu ngomong kéné, Li. Raga nak angkihan ba nyilih sing kena ban. Yén misalné nyén nyekel malu nén mati nah gitu, Cak. Nyai lah mati malu. Sing ada kéto. Sep, yén pang tenang hidupé. Nak mati raga manusia tidak bisa menentukan tuh nak rahasia Tuhan. Benar. Kan yén dadi idih, yén dadi idih, nyai lah malu. Bisa goné pang tenang. Aduh ya. Hah? Aduh ya. Setiap semengan buyut gén. Coy, ada sing kéto. Yén di depan umum yén mula sing bisa romantis. Yén suba ya di jumah ngajak cang nak kéné munyiné, sa cang matakon kéné, "Li, nyai nyekel malu nén mati ya?" Sing dadi sing ngomong kéto. Nak konyang ba ada né ngatur, biar yang di atas yang mengatur gitu. Baru tolih beduur ada tukang. Baru takon, "Sing, sing, cang," gitu ya. Sing ada kéto langsung kéné ba cang orang. Nah, Li, yén ba ya kéto, yén pé Prado né mani puan, raga nak ngutang, nak konén-konén, néné Li nak panjoh aja malu sing kéto cang ngomong. Ci, Déwa Selat Segara Pitu. Yén saget né cang malun mati. Apa cang mau saget cang malun mati? Nyanan kan misi nak matakon-takon tuh. Oh, isin, isin bahas tuh. Matuun, matuun, matuun. Kan yén misalnya cang malun mati, kan kabalian tuh, kéné isin luas. Ah, ini ceritanya. Oh, balian, balian. Lo, lo, kéné. Ini matuun. Ini balian stroke nih. Oke, ini Sep. Ya kan ba mati. Ci ngajak cang ngajak Mang Olo matuun cerita. Ah, meluas, takon, takon, takon. Ini sira, sira, sira niki, sira niki, sira niki. Kondén kéto swastiastu, kéto. Oh, swastiastu. Nak balian, nak balian nu sibuk. Oh, swastiastu. Liu ngantré pasién, nah. Swastiastu, liu ngaben masa liu. Lebihan beto atmoné. Eh, nak nu konsen balian. Konsen balian ngantré kuda sawa nak mula jadwal. Inggih, inggih, inggih. Assalamualaikum. Wéh, sira niki. Aduh. Adi di Jawa kéto. Swastiastu, jero. Aduh, aduh. Sira niki, sira niki. Kak. Ini, ini, ini. Langsek dasné, Kak, langsek. Ayo niki nak pergina niki rauh niki. Oh, patut, patut. Oh, Kucita Déwi nih. Cantik nih, nak cantik nggih. Oh, cantik. Cantik, kok bangkan. Nah, dia bobok balian. Cantik. Oh, Kucita Déwi. Nak jangan portas minuman balian. Pas selit memati. Sekat, sekat. Oh, oh, kata, kata. Luas, nak luas. Oh, Kucita Déwi nih. Kagak. Kagak, kagak. Aduh, Kak. Aduh, Kak. Ijo, Kak, Kak. Oh, dia nih, Kak Dini. Yén tiang tawang niki sira nih. Donyén to, donyén to. Mang Olo. Oh. Oh, ini, ini. Sekan nih, sekan. Ini, ini, ini. Cang, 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 cang. Ini, ini. Aduh, telepon ini. Ah, Kak. Wah, wah, wah. Ini sakit. Dija né sakit, Cang? Cang, Cang. Ayat. Ini baliané begitu ngelangsek pola. Eh, nak yang orang dini kan itu setan, bengken, Cik. Ini mana baliané, Don? Balian apa nanya-nanya? Nah, kan kéto. Sakit. Aja dini. Aja dini. Ngiring, ngiring. Gitu, Nyai. Cek, sekarang. Oh, iya, nah, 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 keluar, keluar, nah. Aduh, sakit ini, aduh. Tadi tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Wéh, nak ngudiang ilo ngalih nak kéngkén lah déné. Aduh, bakat kalen, boyong ngalahin ngelek-lek nyai bin tedun. Li. Oh, oh, ci takon, ci takon. Kéngkén. Ija kok ngasep. Nih, nih, kok ngasep ini. Ija mara cang mati aing kenal libannya. Cang merasa tenang, non. Tenang, merasa tenang. Dene, dene, kéto nah, Lina. Li. Ken. Ken sedih nah, Li. Nah, mula muni. Cang sing kaén sedih. Orin, orin nyi cang aé sekah, cang sing sekah, sing kaé. Apa? Pas bunga apa? Dene cang kendang, Li. Oh. Cang nak bawa bekal, tenang kan, Li, Li. Bener. Cang mati nak bocah main ngurus iban, cang, ah. Oh. Nah, tawang. Li. Nggih, nggih. Besik kan pengidih, cang, ah. Apa? Dong nganten, Bin. Oh, sudah. Wah. Kayang mati nyi mikir kéto. Tadi sini asal bani Li nganten uling kedituan cang étang ngidang sing Li bangun kalah. Oh, ci, ci, em tadi sing nganten, ci. Nah, cang nak sibuk nenen cang nak beluung nenen gaén cang ini. Oh. Tadi apa? Tadi gaén. Wah. Cang berangkat nenen, masih gitu nah, cang baca abén cang ditu deposito cang nyemak ditu nah, apa nyemak ditu nah. Di bank nak cang pengelar ada nah, As, gitu. Waluhur. Waluhur. Kondén cang nakon nomor rekening, Nyai. Énggal ngeluhur, Nyai. Jelékin sambo, Nyai. Nawang, kondén sambo putri, no. Iya. Oh. Doh, bo ngamah-ngamah rekening. Tuh, yén bisa menak pengeluhur, delay pesawat. Sing cang nak malu antos cang medakon nomor rekening 0111. Sing. Oh. Yén cang mati. Yén ia pidep mati. Kéné. Kan kéné, ia di balé dangin né. Kéné, cang. Kéné. Cang kerauhan. Besik. Besik kan. Ci ba mati ci ngoyong di balé ngoyong. Iya kan, ba kerauhan. Bener, nak ia balian ceritané. Balian ceritané. Ci ba mati ci ngoyong. Kan cang sedot jani. Cai. Cai, cai mati ngoyong. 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 Balian, maju. Balian. Jani ceritané kan né mati. Cang ada kak gaul jani. Ning Cita Déwi. Bisa ada mati. Gitu, jangan. Oh, nyai mati. Paling nyai ngeling ngetelun kan. Sisané mamitra apa nyai? Wah, ci jejelek itu mikir, ci. Aduh, lucu kak gaul. Kak. Wah, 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 nah, nah, nah. Nah, cang jani kebalian. Mula ada kebalian. Langsung kerauhan bangké. Sing, sing, ci ngoyong, ci bangké, ci ngoyong. Bangké ngoyong, ci. Sing ada ngoyong, Lili. Ngoyong. Jani, Kak. Cang emosi nepuk ya. Ku Cita Déwi mangulung ajak Kak, jani kel galih balian kel keturunan. Ah, apa? Keturunan. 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 Coba. Jani majalan, jani jangan gaul. Main ke alat. Sat, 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 sat. Sat, sat, sat. Bangké ngoyong, ci maju, ci. Langsung. Tiang nolih ya, kondén ada nak metakon, ba kerauhan. Jani metakon. Amat ganjih, Nyai. Ngéné, ngéné, ngéné. Swastiastu, swastiastu, swastiastu. Sareng sira tiang niki. Sira niki. Roko, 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 roko. Oh, roko, roko, roko. Niki, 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 niki lanjaran. Nggih, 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 nggih. Wis bungut nih. Sira niki, sira niki. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi, kopi. Cetik, Bang, cetik. Magenep kakeh Nyai. Cang dadi bangké kenyal, Bang. Sing ada nak nanya. Sira niki, sira niki, sira niki. Iya, kena rapi niki, kena rapi. Oh, mara nih ngeluar nih malu, aduh, aduh, kena rapi, kena sira, kena sira. Sira niki, sira niki. Kula Agung Asep. Oh, Asep, ora. Lalu biasa baru ketawa ya. Nek, nek, sira niki, sira niki, niki sira. Mangala. Mangala. Pelukan mangala. Aduh. Bangké beduur kéné ngawang-ngawang. Asal yo macam-macam kambang gitu lah. Ganas bangké ini ganas. Ganas. Ijo meraku. Pesunyi yo. Sing, nak cai ceritane, nak cai ceritane. Ceritane kok ngasep nih. Adi ci cemburu. Kok ngasep nih. Ini balian. Kak Gaul. Wah, wah. Isian lima Kak Gaul, besukan Kak Gaul. Bang, ci cang isi. Sing bangké ini ini. Gaul. Ngawang-ngawang. Ku Cita ija Kak Gaul. Oh, niki, niki Cita. Li, li, ngeling cang. Li. Nih, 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 nih. Ku Cita, ku Cita, ku Cita. Cara dalang bungut nyai. Ngerangkep nyai. Dadi balian. Dingeh nak, dingeh nak. Dingeh malu cuak mati. Li, ayo, Li, Li. Where you go? Where you go? Li, Li, aduh, kenapa, Li? Kenapa harus terjadi? Loh. Oh, nyet, nyet, nyet. Kok ngasep? Ah. Loh. Tabah yo. Disebut loh, nah. Mula-mula pajalan beli loh, dia ngomong kéto, Li. Nyet, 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 nyet. Ku Cita. Bang berak emosi jangan. Bang Geda, Bang Geda, Mak Ben. Loh, loh, dia ngeling. Loh, tenang, Kak. Kak Gaul. Mikir. Reng wangku rencana. Oh, nyet ngomong kéto. Kok ngasep? Kok ngasep? Adik kéto. Reng wang, Kak, nah. Nah. Gue nak manja saja, Kak. Nak sing bani manjos di diané, Kak, nah. Nah, Kak, dia manjos-manjosan. Hei! Ternyata aslinya baik dong, Asep. Baik, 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 baik. Oh, iya, iya. Itu, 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 itu. Sekolah nang mati, bo curiga, jangan aja nih. Mereka bo mati nanyen-nanyen, nih. Sing kéto ceritané nih, kok. Mahulu. Mahulu. Ya, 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 ya. Ajak ngerali ku rencana. Oh, udah, gampang, gampang, gampang. Ipor ya, nah, joget kan pasti sedih. Loh, tenang, loh. Nak suba beli mabesen ngejak Kak Gaul, jak Mahulu. Jadi, ini Kak Sabin. Adik kéto nih ngomong nih. Nyén kéto, nyén kéto. Ku Cita. Kita ngamplang bungut nyai. Pas cang aeng baik nih, nyai. Dingeh nak, ah. Loh, Kén, Li. Beli nak pengayah jani lo. Dija lo, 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 Mas. Dija ngayah, Beli. Ah, ah. Dija. Dini di Pura Dalem lo. Dadi apa? Tukang sampah. Kalau dah. Cleaning service. Lo, lo, kén, Li. Nganten biyen lah. Hei! Tapi ternyata baik, baik kok, Mas. Apa baik? Dunia cang sing dadi jani. Dadi, Nyai. Tinggal malu. Li, udah, Li, ngorang cang nganten. Lo tenang lo, beli do jabé. Oh, pesawat nih, pesawat. Cang aling-aling céngcéng, sing ada céngcéng. Kamplang bungut nyai nasné. Nyai enak-enak gén. Cang bisa kéto. Oké. Wéh, wéh, wéh. Pasah jani balian sing dadi. Pasah. Pasah. Memangné pasah sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Sing. Cang sing alih pasah, cang. Sing, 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 tenang, tenang. Nak nyama luas sing ada. Sing ada. Sing ada. Sing ada nak luas. Sing tadi, to kan nak uluk-uluk li. Sing ada kéto. Nyén mara mati, cang idup, idup, idup. Idup. Li, apa nyén kan? Nyén peluasan, Ci. Ya, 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 ya idup, idup. Nak idup dah onyangné. Nyén kan. Cai bangko nah. Ai, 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 maru kantin cang sing uluk-uluk, nyai. Sing ada kéto. Nak cang to nak serta cuma macanda, Li. Intermezzo. Intermezzo. Sayang cang jak Li itu tidak bisa cang ungkapkan, Li. Ya, mestinya to nyai mengungkapkan rasa sayang ajak cang gitu. Yén Li nagih cang jani ngukur uling angka 1 sampai 10, 10 sampai 100 tidak bisa cang ungkapkan dengan itu. Oh, tapi yén indik rasa uling hati cang dengan memberikan Li sebuah lagu cang bisa. Oh, buktikan, buktikan. Dadi mati satuan, jani di idup belang saling idup pilihan. Di idup né bo raga ngalih luung, nah. Kéngkén caran raga ngalih swarga. Nah. Idup né ngalih swarga. Ngalih swarga. Asal bo liang, tentrem kerta raharja ditu. Ditu swarga sekala. Buktikan sayangnya, Cip. Ampurayang tiang beli sayang, saja mula tiang satengah énang. Ragan beliné sungsut ring hati. Bes kaliwat sayang tiangé. Jujur tiang sing piak kahilangan beli. Tungainang tiang setata cemburu, setata cemburu. Bes jelék goban beli. Nyesel ben nyai. Anggon tiang kurenan. Yu sajeroning wale. Nanging tresnan tiang da buin beli ragu. Takut yén di jalan beli kena rayu. Rayuané manis samanis madu. Takut yén di jalan beli kena rayu. Takut, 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 takut. Rayuané manis samanis madu. Demi Tuhan, demi langit dan bumi, tiang takut di madu. Oh, tiang demen nampingin Kak Gaon, ngayahin Kak Gaon semilang wai, uli kondén bangun kanti bangun, tiang nyadia ngayahin. Tiang demen katindih kucita, karena kucita kamu sangat manis. Seken, Kak. Manis, seken. Demi apa, Kak? Demi Tuhan, demi langit dan bumi. Kucita memang masem. Apa masem? Kak gaul. Yang, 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 yang. Sing paten ngerayu kurenan, Cé, to. Yang, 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 yang. Mang Olo. Ah. Tiang demen ngajak Mang Olo, diapin jenengné cara kebo. Ia nu sing taén loyo, ia sing taén loyo. Mang Olo. Nah, Bali jani ngaé cang gending. Tiang demen nampingin Gung Asib, ngayahin Gung Asib, sebilang wai. Gendingin Gung Asib, kidung tresna, rikala lakar sinau. Tiang sing kuat nemenin nyai, nyai mapetoh sebilang wai. Lebihan petoh, petoh dompet, petoh, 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 petoh. Kéto. Kéto nih. Kanti lima gending kéto berubah lagu cangé. Iya, iya, iya. Terluka, menangis, tapi ku terima semua putusan yang telah kau beri. Satu yang harus kau tahu. Apakah itu? Ku menanti kau untuk kembali. Mau bukan, Cai? Oh, bagus. Ah, buat luang, Cai. Adi. Eh, sing ada kéto, Nawan. Jadi kan kéné, nah. Raga STI Bali maan ngaturang ayah mai. Upacarané mangkin niki kan ngaben nggih, bénjang nggih niki, Bu, nggih. Bénjang acara jani pagi. Ya, cara dini ya, nak sing ada né adané memukul, Bu, nggih. Langsung ngaben, meroras, ke pantai, langsung ngelingihin. Oh, gitu ada atau dini, no. Simo. Ya, simo dresta, désa ngawa cara. Oh. Astungkara STI Bali maan ngaturang ayah mai. Betul. Gitu ben mani. Bénjang mangda rahayu pamargin ya. Pamargin. Eh, sing kéto, nah, jadi yén suba ya maan ngaturang. Iraga tuh harus selalu bahagia. Bahagia. Iya. Kenapa kita harus bahagia? Agar imunitas tubuh kita semakin terjaga. Jadi banyak lebih semangat ben bang lagu né terakhir. Nah. Né nyongcong sumur tuh bang terakhir untuk penutup. Oh, nyongcong sumur. Sumur. Oh, begitu sulit. Ah, ya. Jadi, nyén awak kayaknya ben undang mai ke jaga tamu. Ayo, Pak Mang. Ayo, dari tembang kaping undang. Wani-wani cara beli mula beki kemu mai ngobrol gaji setengah sakit hati. Tiang sing percaya beli tiang jelek cara dari nak wani kalau di sisi. Adi jegég, jegég, Pucita Dewi, jegég, cara dedari, nanging bas lebihan munyi. Mai jani malali, ketongos ane sepi ngajak beli saling sungi. Beli bagus, tiang kewangan kurenan, tiang liu ngelaga kinan. Sebilang wai tiang manting, juplang-juplik, lalang keliling, pungkang-pungking, kanti beli. Ucit jegég, beli cager anggon kurenan, dekucit sumandan saya. Kadi rasa gelar gelur beli ngelembur gasar busur beli ngasur kanti babak belur. Urusan nganggur, urusan berdua. Ngelakuin urusan leluhur. Ini leluhur nih. Urusan kasur. Nyongcong sumur di kasur beli paling manjur. Betul. Mapan raga suba ané madan ngaturaken ayah. Mangda raris mamargi yadnyané sing kéto. Bener. Nah, ritatkala wénten iraga iwang, raga nunas geng rena pangampura. Ané mangkin pangacepané doa iraga jak makejang, dumugi karyané mamarga, mamargi sidaning don lan. Iya, betul. Inggih sampun prasida titiang saking STI Bali nagingin galah. Menawi wénten kirang langkung antuk titiang magegonjakan, titiang nunas agung pangampura. Né mangkin sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.